Ers 1950 mae Gwersyll Glan-Llyn ger y Bala wedi croesawu dros filiwn o blant a phobl ifanc i fwynhau gweithgareddau awyr-agored drwy'r Gymraeg. A heddiw mae tua 30,000 o wersyllwyr yn dal i Vinnie Glan-Llyn bob blwyddyn i fynd ar gynw, dringo neu fentro ar y cwrs raffau uchel. Nôl yn nyddiau cynnar y Gwersyll, dim ond bechgyn oedd yn cael mynd, ac bod hynny wedi newid a chroeso i bawb yno, y Gymraeg sy'n parhau i fod y brif iaith yng Glan-Llyn. Be sydd yn bwysig ydy, mae'r weledigaeth gwreiddiol yna 75 mlynedd yn ôl o sefydlu Gwersyll yn y gogledd i blant o bob gwr o Gymru ddod at ei gilydd i gymdeithasu ac i brofi gweithgareddau awyr agored a hynny trwy gyfrwng y Gymraeg dal yn berthnasol heddiw fel ar y Sir Ifan yn gobeithio 75 mlynedd yn ôl. Mae'n rhaid cael parti i ddathlu penblwydd arbennig ac roedd digon o ddathliadau dros y penwythnos gyda gweithgareddau o bob math a bandiau fel Eden mewn gig yn y nos. Da ni wedi bod yn canwyo a dringo. A da ni'n mynd i wneud yr gig, wneud yr crefft yn y goedwig. Lot o atgofion i nifer o bobl yng Nghymru, ac ar lan Llyn Tegid mae Glan-Llyn yn edrych mlaen a croesawu mwy o bobl ifanc i'r Gwersyll. Helo, enw fi yw Vinnie a fi 10 blwydd oed a fi pencampwr Taekwondo. Roedd fi 6 pryd fi wedi dechrau a mae fel Korean kickboxing. Fi hoffi popeth achos y dad fi yn gwneud a y cefn fi yn gwneud am y World Champion a lot mwy o pobl yn y teulu fi yn gwneud Taekwondo. A hwnna y bag fi gyda popeth mewn o fe. So, yn gyntaf fi cael fel y outfit fi, pryd fi cystadlu. A mae hwnna y fel trophy gyntaf fi mewn y Open Welsh. A roedd fi very hapus gyda fe. A mae hwnna y medal gyntaf fi. Pryd fi fel 6, dwi'n meddwl. Fi wedi ennill 40 o medalau a mae fel 35 yn nhw, 34 yw aur. Dwi eisiau cynrychioli Cymru mewn Taekwondo a fi eisiau bod fel number 1 mewn Taekwondo mewn y byd fel y cefn fi.